พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานานกว่า1 เดือนแล้วนั่นก็คือการที่ตาลิบันเนี่ยผงาดขึ้นมามาครองอำนาจปกครองอัฟกานิสถานแล้วตอนนี้เนี่ยได้กลายเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยนะครับหนึ่งในภาพที่เชื่อว่าติดตาท่านผู้ชมหลายคนก็คือภาพของบรรดาประชาชนน่ะที่บุกไปที่สนามบินคาบูแล้วก็พยายามจะไปเกาะเครื่องบินเกาะล้อเกาะข้างตัวเครื่องเพื่อที่จะทำทุกวิถีทางขอเดินทางออกจากประเทศนี้ให้ได้คือหลายคนเลือกที่จะไม่อยู่ดีกว่าแล้วยังไม่นับคนที่ออกมาไม่ได้แล้วกลายเป็นผู้ที่ลี้ภัยอยู่ภายในประเทศอีกหลายล้านคนตอนนี้น่าเป็นห่วงมากวิกฤตผู้อพยพวิกฤตด้านมนุษยธรรมเพราะตอนนี้ต้องไม่ลืมว่านานาชาติตัดความช่วยเหลือทางการเงินหมดนะฮะใช่รัฐบาลตาลิบันชั่วคราวที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาเงินจากที่ไหนได้เลยเงินโครงคลังต่างๆที่มีอยู่กว่า 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยถูกฟรีซถูกเก็บไว้หมดไม่สามารถไปใช้ประชาชนเดือดร้อนแล้ว ATM ก็ไม่มีธนาคารก็ไม่เปิดอาหารก็แพงขึ้นนะครับตอนนี้มีกระแสในการประท้วงมากขึ้นทุกขณะโดยมีผู้หญิงเป็นแนวหน้าด้วยนะแต่นั่นแหละฮะเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ทำให้เกิดคนที่ไม่อยากอยู่อัฟกานิสถานมากขึ้นตอนนี้อิหร่านปากีสถานรับศึกหนักมากเลยแต่ว่าเห็นว่าถ้าจะออกไปตรงชายแดนตาลิบันเองก็ตั้งค่ายตั้งป้อมไม่ให้หนีไม่ให้ออกไปเหมือนกันลำบากมากเรื่องของวิกฤตผู้อพยพเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราคุณดาวมีโอกาสได้ไปคุยกับอาจจะเรียกว่าเป็นโฆษกของ Unhcr ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยไปดูกันว่าสถานการณ์ผู้อพยพตัวนี้น่าเป็นห่วงขนาดไหนแล้วเราจะมีส่วนช่วยผู้อพยพอย่างนี้ได้อย่างไรบ้างด้วยครับกลับไปติดตามบทสัมภาษณ์พิเศษนี้กันกับคุณดาวชันชัยครับตอนนี้เราอยู่กับคุณแคทเธอรีน สตัปเปอร์ฟิลด์เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์อาวุโส Unhcr สำนักงานภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจะมาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของผู้ลี้ภัยในอัฟกานิสถานว่าตอนนี้พวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง Good evening, Ms. Stubblefield. Good evening. Thank you for having me. How is the situation for refugees from Afghanistan right now? Are they being relocated or resettled safely as planned? The situation in Afghanistan as of now is still extremely fluid. Already this year to date, we've seen almost 600,000 people displaced within Afghanistan. And as you mentioned, a number have also been evacuated directly by various governments. That's not a process UNHCR has been involved with, though we do welcome those expressions of solidarity. Our focus now is very much on the humanitarian situation within Afghanistan itself. We've not seen large numbers of refugees leaving the country so far, though we do urge the neighbouring countries to keep their borders open to those who are seeking safety. Our primary focus right now is making sure that these 600,000 newly displaced people have the aid and assistance they need. Do you have the number of refugees from Afghanistan from last year before the Taliban took over? And do you expect that number to significantly increase at the end of this year? It's too soon to say whether we will see further outflows of refugees from Afghanistan. So far, those numbers have been very small this year. What is important is that even prior to the current crisis, some 90% of Afghan refugees were being hosted by Iran and Pakistan. Now, those countries have provided protection to Afghan refugees for decades. They will need more international support if any further influx takes place. And we are urging the international community to support the situation within Afghanistan as well as outside it as soon as possible. And why are there so many people want to flee from Afghanistan? Is there any reason other than the Taliban? People around the world flee their country for different reasons, and those reasons are always personal. At this point, it's too soon to say what the human rights situation under the Taliban will be. We do have some concerns, particularly for the situation of women and girls, for the situation of those who have been affiliated with the military forces, international military forces, and those who were associated with the previous government. At this stage, it's not clear what the situation will be for them. And what are the destinations that most Afghan refugees would like to be relocated to? Most Afghan refugees, like refugees everywhere else, try to flee as close to home as they're able. This is also why we see now well over 3 million Afghans displaced within their own country, though not yet crossing an international border. Again, since the beginning of this year, it's been 600,000 just within Afghanistan itself. There are large numbers of Afghan refugees already in Pakistan and Iran. In Pakistan, it's some 1.4 million registered refugees.
in Iran some 800,000, but we haven't seen significant increases in those figures this year. And as you are the regional officer for the Asia and the Pacific, do you think that Asia, especially Thailand, has done enough to help with the refugee crisis around the world? One of the challenges, particularly in Thailand, is that refugees outside of the border camps along the border of Myanmar do not have formal legal status within the country. That provides and creates particular challenges. It means people may have difficulty at risk of arrest, at risk of detention, but we have in fact seen some strengthening of the legal frameworks in Thailand. Work is continuing by the Royal Thai government on a new screening mechanism that would regularise the presence of refugees and asylum seekers, some refugees and asylum seekers. That process is not concluded yet, but once it has been finalised, it will improve the protection environment for many refugees here. Beyond raising awareness and keeping informed about the Afghanistan crisis, which is very important, it's also possible for people around the world to contribute to the response in the sense of a donation. We have seen for many years now an overwhelming response from the Thai public. We appreciate it deeply. It really does help us to save lives around the world. And we urge people, if they can, to also donate to the current crisis in Afghanistan. Thank you very much, Ms. Stubblefield, for your time and talking with us today. Thank you very much for having me. ไม่ใช่แค่ผู้อพยพเท่านั้นนะครับผู้ลี้ภัยคนที่อยู่ในอัฟกานิสถานขณะนี้เห็นว่ารัฐบาลเริ่มเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามการชุมนุมประท้วงนะครับอย่างที่ว่าตั้งแต่ต้นคือผู้หญิงเป็นแนวหน้าในการประท้วงบ่อยครั้งขึ้นแล้วก็มีการสังหารผู้ประท้วงไปแล้ว2 รายด้วยนะครับใช่ครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจเลยนะครับแล้วก็ชะตากรรมของผู้อพยพมันมีส่วนที่เราจะช่วยได้ใช่ไหมครับใช่ครับอย่าง Unhcr เองเนี่ยเขาก็มีการคิดว่าเขาเรียกว่าเปิดออกมาเป็นแนวทางง่ายๆเลยให้คนไทยก็ได้หรือคนที่อยู่ทั่วโลกก็ได้ครับสามารถที่จะช่วยเหลือผู้อพยพที่เป็นชาวอัฟกานิสถานก็ตามหรือผู้อพยพในทุกกรณีได้ง่ายๆครับด้วยการบริจาคผ่าน SMS พิมพ์ 99 ส่งข้อความไปที่หมายเลข 4141099 นะครับบริจาคได้ครั้งหนึ่งเนี่ย99 บาทแล้วก็สามารถโอนเงินบริจาคไปได้เลยครับที่บัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชีเนี่ย 004-225-8596 นะฮะชื่อบัญชี Unhcr Special Account หรือไปดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ครับที่เว็บไซต์ www.unhcr.org/th ครับก็เป็นเรื่องที่ชะตากรรมของคนอัฟกานิสถานเป็นเรื่องที่คนทั่วโลกให้ความสนใจใช่แต่ว่าแค่สนใจอย่างเดียวไม่พอมันต้องถามว่าแล้วเราจะช่วยอย่างไรบ้างนะครับใช่ครับก็เหมือนกับที่ตาลิบันตอนมาปกครองประเทศใหม่ๆก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะเคารพสิทธิเดี๋ยวเราจะเคารพเสรีภาพจะทำอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้คำสัญญามีได้แต่ว่าต้องดูว่าแล้วเหตุการณ์จริงหลังจากนี้สถานการณ์ในอัฟกานิสถานจะเป็นอย่างไรจับตากันต่ออย่างใกล้ชิดนะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของมิติโลกในค่ำคืนนี้ผมกับคุณชิปพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ